Selanjutnya daripada kalam Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumih, bab mengenai ilmu usaha dengan jalan jual beli, riba, salam, siwaan, bagi laba, dan perkongsian, dan penjelasan syarat-syarat syara mengenai sahnya pentasarufan-pentasarufan yang menjadi sumber usaha dalam bersyara. Ketahuilah bahwa menghasilkan ilmu bab ini adalah wajib atas setiap muslim yang berusaha. Setiap muslim yang berusaha, dia wajib fardu ain artinya untuk mengetahui, untuk mempelajari masalah-masalah hukum yang berkaitan dengan usahanya. Karena menuntut ilmu itu wajib atas setiap muslim. Karena menuntut ilmu itu wajib atas setiap muslim, itu hanyalah menuntut ilmu yang diperlukan olehnya. Orang nang kadada baisian amas sampai senisab, dia kada wajib belajar zakat amas. Orang nang kada bahuma, orang nang kada betani, dia kada wajib belajar zakat tentang pertanian. Jadi wajib kita belajar ilmu itu sesuai dengan apa yang akan kita kerjakan. Wajib fardu ain sebelum kita mengerjakan sesuatu itu, kita mempelajari dahulu hukum-hukum Allah yang mengatur tentang sesuatu-sesuatu itu. Macam orang hendak naik haji, itu belajar manasik haji. Umrah, manasik umrah. Orang handak nikah, wajib belajar tentang ahkamun nikah. Orang nang handak menjadi suami, wajib dia belajar sebelum jadi suami itu bagaimana hak dan kewajiban tanggung jawab seorang suami. Orang yang handak jadi istri, wajib dia belajar bagaimana hukumnya tentang orang-orang yang jadi istri itu. Itu fardu ain bagi setiap orang. Nah, demikian pula halnya dengan usaha. Pedagang yang urusannya adalah jual beli, dia wajib mempelajari jual beli itu bagaimana, bagaimana hukumnya, peraturan-peraturannya. Ada jual beli yang haram dilakukan. Haram ditambah kada sah lagi. Amun kada belajar itu, kada tahu, dikira bila bajual, batukar tu bulih samuaan. Nangapa kah bulih dijual, nangapa kah bulih ditukar. Padahal kada damintu, kada seperti itu. Ada jual beli itu nang diharamkan oleh Allah dan jual belinya kada sah. Ada jual belinya nang haram, tapi hukumnya sah. Ada jual belinya nang makruh, hukumnya sah. Nah, kalau kada diketahui, kada dipelajari, pasti sekali-sekali akan telanggar itu. Jual beli yang haram dan kada sah seperti jual beli dengan jalan riba. Jual beli dengan jalan riba itu haram dilakukan dan kada sah. Contohnya, orang behurup sapi dengan daging. Nah, itu riba. Haram dan kada sah. Kambing, dapa sapi saikung behurup lawan daging sapikul, umpamanya. Daging sapikul dihurupakan lawan saikung sapi. Berapakah timbangannya sapi ini tuh? Itu adalah jual beli nang riba. Jual beli nang kada sah lagi haram. Contoh lagi yang haram jual beli dan kada sah, menjual buah di pohon nang belum masak. Menjual buah nang masih di pohon, belum masak, dan kada dipotong saat itu jua. Ini kada sah lagi, hukumnya adalah haram. Boleh kita menukar buah di pohon nang mantah, tapi syaratnya diputik imbah itu. Imbahnya diambil, jangan sampai tagana. Nah, kalau sampai dimasakakan di pohon itu, nah itu nang kada boleh. Itu contoh jual beli nang haram dan kada sah jual belinya. Artinya badosa, badosa, duitnya kada halal. Nya kada sah itu. Contoh jual beli yang haram dan sah. Sah tapi haram. Dia berdosa melakukan itu walaupun jual belinya halal. Tapi dosa. Contohnya menawar penawaran orang nang sudah akur. Misalnya orang baakad sudah, ini barang berapa harganya? 100.000 rupiah. 100.000 rupiah. Sudah diakadkan, ujar nang penjual, kujual 100.000. Ujar pembeli, kubeli 100.000. Datang kita, jaka jual lawan aku han, aku nukarinya 11.000, 100.000 sekian melebihi. Nah, kita menggagalkan jual beli orang itu, hukumnya adalah haram. Andai kata kita berhasil membujuk orang, orang jadi kada jadi, sah aja jual beli kita, cuma hukumnya adalah haram. Lain hal barang nang masih ditawarkan, masih ditawarkan belum ada ketetapan pembelinya siapa, nah itu kada jadi masalah. Macam orang belilang, ini berapa? Saikung wani 10.000, saikung wani 15.000, saikung wani 30.000. Nah, kita naiki 50.000, itu kada jadi soal karena harga belum tetap, belum ada akad. Nah, ini sudah baakad, sudah baakad orang 100.000, kita bujuki supaya kada jadi menjual, menjual lawan kita haja melebihi pada 100.000. Nah, itu nang kada boleh, itu haram. Termasuk jual beli nang haram lagi sah, menjual barang dengan menyembunyikan cacat. Menyembunyikan barang, menjual barang, menyembunyikan aibnya. Dijual, aibnya kada dijelaskan. Jual belinya sah, tapi hukumnya adalah haram. Hukumnya haram. Jual beli nang sah tapi makruh. Seperti menjual senjata, pisau, mandau, parang kepada orang nang pekerjaannya perampok. Tapi kada diyakini inya sagan merampok kah, sagan kada merampok kah, kada tahu. Cuma orang ni mbah nu mau merampok gawiannya, nukar parang lawan kita, kita juali, itu makruh menurut Imam Rafi'i. Jual belinya sah namun makruh. Nah, hal-hal yang semacam itu adalah wajib dipelajari, wajib diketahui oleh orang-orang nang pekerjaannya sebagai pedagang, supaya inya bisa badagang dengan bejual beli nang boleh, nang halal, dan jual belinya sah. Supaya terhindar daripada jual beli nang kada sah, daripada jual beli nang haram, dan sebagainya tadi. Contoh jual beli yang makruh lagi. Umpamanya kita bahutang menukar sesuatu, bahutang nukar baras umpamanya 5 liter, kita bahutang, bahutang. Sudah kita habisakan barasnya atau kada kita habisakan barasnya, sekian hari janjinya, kita bayari hutang itu. Tapi nang kita bayarakan ni duitnya duit haram. Dan nang penjual hakun menerima. Baras nang kita makan itu halal hukumnya, tapi makruh. Kita bahutang baras 5 liter. Janji seminggu bayar. Sampai seminggu kita datangi nang menjuali baras. Aku handak bayar hutang lawan ikam nah. Cuma duitnya duit bunga, hakun lah ikam? Ujar penjual, ayo bunga, kenapa, asa bayar ikam. Nah, bayari lawan duit bunga. Baras kita nang kita makan tuh halal, cuma makruh. Tapi bagi nang penjual tadi, tetap ai inya duit haram itu. Untuk kita sudah selamat. Selamat daripada haram. Turun kedudukannya kepada makruh. Asal diberitahu, mun kada diberitahu kada boleh. Diberitahu, nukar sepeda motor kah, nukar baju kah, nukar apa kah, bahutang, tapi inya dahulu kuntan kada boleh. Bahutang dulu seminggu, 2 hari kah, 2 jam kah bahutang. Asal bahutang, kena membayari padahakan duitnya ada, nah, cuman duit kada karuan hakun lah. Belinya hakun aja, kada jadi masalah. Artinya halal kita menggunakan barang itu. Halal dalam arti makruh tapi sah. Nah. Orang yang berusaha itu memerlukan kepada ilmu usaha. Dan manakala ia mendapat ilmu ini, mun sudah mengaji artinya ilmu usaha, maka ia berhenti pada muamalah, pada jual beli contohnya yang rusak. Lalu ia menjauhinya karena inya tahu, oh, ini kada sah macam ini. Dan apa yang jarang daripadanya, yaitu cabang-cabang yang sulit, maka terjadi sebab kesulitannya, maka ia berhenti padanya sampai ia bertanya. Mengaji ilmu masalah dagang itu artinya cukup garis besarnya. Kada usah mengaji ilmu dagang sedetail-detailnya, sehalus-halusnya, kada usah. Kayaknya nyaman haja nang ganalnya dahulu belajar sambil bedagang. Kayaknya nang halusnya bila kada dapat, takunakan, nah kaya itu maksudnya. Jadi kada usah sampai alim banget dulu hanyar bedagang lah, kada macam itu. Dan apa yang jarang daripadanya, yaitu cabang-cabang yang sulit, hukum-hukum dagang nang jarang diketahui, nang jarang terjadi, yang sulit, maka terjadi sebab kesulitannya, maka ia berhenti padanya sampai ia bertanya. Karena apabila ia tidak mengetahui sebab-sebab kerusakan dengan ilmu secara jumlah, maka ia tidak mengetahui kapan wajib atasnya untuk berhenti dan bertanya. Seandainya ia berkata, "Saya tidak mendahulukan akan ilmu, tetapi saya bersabar sampai terjadi peristiwa bagiku." Aku kada usah mengaji gin dahulu, biar bedagang aja dahulu. Karena biar ada nang ngalih hanyar aku takunakan. Ada nang masalah hanyar betakun. Jadi kada usah mengaji dahulu jarnya. Nah, maka ketika itu, ketika ada masalah, saya akan belajar dan minta fatwa. Nah, amun ada nang macam itu orang berpendapat, maka dikatakan kepadanya, "Dengan apakah kamu mengetahui terjadinya peristiwa atau masalah, manakala kamu tidak mengetahui jumlah hal-hal yang merusak akad?" Karena ia akan terus-menerus dalam pentasarufan-pentasarufan, dalam jual beli, dalam jual beli. Dan ia menduganya benar dan boleh. Maka pastilah ia memiliki ilmu perdagangan menurut kadar ini, agar ia dapat membedakan apa yang boleh dari apa yang dilarang, tempat kesulitan dari tempat yang jelas. Oleh karena itu, diriwayatkan dari Umar radhiyallahu anhu bahwasanya ia berkeliling di pasar. Sayyidina Umar berkeliling di pasar Madinah. Dan ia memukul sebagian pedagang dengan cambuk sambil berkata, "Janganlah kamu berjualan di pasar kami kecuali orang yang mengetahui, berilmu." Dilarang bedagang kecuali orang nang punya ilmu. Dan jika tidak, maka ia memakan riba mau atau enggan. Mau kada mau, kalau inya kada beilmu dalam perdagangan, pasti akan jatuh di dalam riba artinya. Ilmu akad itu banyak. Tetapi enam akad ini, usaha itu tidak terlepas daripadanya. Macam-macam bisnis tu banyak. Tapi ada enam bisnis nang biasanya orang kada terlepas, yaitu jual beli, riba, salam, pesanan artinya, siwa menyiwa, syarikat perkongsian, dan qirad, bagi laba, bagi untung. Maka kami uraikan syarat-syaratnya. Bagaimana jual beli, apa nang disebut dengan riba, kayapa orang cara memesan barang, kayapa orang siwa besiwa, kayapa orang bakungsi, kayapa orang bagi untung perdagangan. Pertama, akad pertama jual beli. Allah Ta'ala menghalalkan jual beli. Dalam Al-Quran jelas disebutkan itu, "Wa ahallallahul bai'." Allah menghalalkan jual beli. Jual beli itu mempunyai tiga rukun, yaitu pertama, orang yang berakad, penjual dan pembeli. Dinamakan jual beli, ada penjual, ada pembeli. Yang kedua, sesuatu yang diakadkan. Sesuatu yang diakadkan pun terbagi dua. Pertama barang, kedua duit. Yang ketiga, lafaz. Lafaz pun ada dua, ijab dan kabul. Ijab dan kabul. Kujual barang ini dengan sekian ribu rupiah. Kutukar. Nah, itu ijab kabul ngarannya. Jadi rukun jual beli itu kalau dirinciakan ada enam. Pertama, pembeli, penjual. Kedua, penjual. Ketiga, barang. Keempat, harga. Kelima, ijab. Keenam, kabul. Itu semuaan ada syarat-syaratnya. Orang nang jadi penjual apa syaratnya? Nang berhak membeli apa syaratnya? Barang nang kawa dijual apa syaratnya? Nang kawa dibayarakan apa syaratnya? Ijab kaya apa kata-katanya? Kabul kaya apa kata-katanya? Nah, itu semuaan diatur. Jadi orang nang bajual beli wajib mengetahui dahulu rukun jual beli itu ada enam perkara. Namun disingkat jadi tiga. Rukun yang pertama, orang yang berakad. Orang yang berakad artinya penjual dan pembeli. Semestinya bagi orang yang berakad untuk tidak bermuamalah, untuk tidak bekerja sama dengan jual beli kepada empat orang. Empat orang ini kada sah jadi penjual, empat orang ini kada sah jadi pembeli. Yaitu anak kecil, anak yang belum balig, walaupun cerdas orangnya, walaupun pintar orangnya, tapi belum balig. Kada kawa disuruh tunggu kios, kada kawa disuruh tunggu warung, kada kawa disuruh nukar gula, kada kawa disuruh nukar teh, kada kawa. Anak nang belum balig, anak kecil. Nang kedua, orang gila. Yang ketiga, hamba sahaya. Kadada di sini hamba sahaya nitu. Dan yang keempat, orang buta. Orang kada melihat. Itu kada kawa jadi penjual, kada kawa jadi pembeli. Kada kawa. Karena anak kecil itu tidak mukallaf. Belum balig. Demikian juga orang gila, kada mukallaf jua. Jual beli kedua orang itu batil. Kada kawa. Lihati di kios urangnya kakanakan, jangan ditukari. Kada sah jual beli kita. Bila kada sah jual beli, kada kawa dimakan napa nang ditukar lagi. Ampun urang ngarannya. Maka tidak sah jual belinya anak kecil, anak yang belum balig, artinya meskipun walinya mengizinkan kepadanya. Walaupun pintar orangnya, walaupun diizinkan, walaupun disuruh, "Nak, tukarakan pang tih nah, tukarakan pang gula sekilo, tukarakan pang itu ini." Walaupun disuruh. Menurut Imam Syafi'i rahimahullah dan Imam Malik, kaitu jua pendapatnya. Menurut Imam Abu Hanifah dan Imam Ahmad bin Hambali, anak kecil itu boleh haja inya bejual beli asalkan inya pintar dan diberi izin oleh orang tuanya. Untung ada mazhab nang membolehkan itu. Nah, maka itu ujar Nabi kita, "Ikhtilaful a'immah rahmatun lil ummah." Khilafnya para imam itu membawa rahmat bagi umat. Jakanya kadada mazhab Abu Hanifah, kada kawa kakanakan. Belanja napa-napa kada kawa, inya kada boleh tu pang. Musti orang tuanya maka nang turun ke tanah. Nah, cuma ada mazhab Abu Hanifah ini kita bisa taklid ke situ, bisa umpat ke situ. Kita suruh anak kita nukar anu asal inya mengerti, asal inya bisa. Nah, anak kawa disuruh jaga kios, jaga warung, jaga toko, mun inya bisa. Jadi itu mazhab nang membolehkan, mazhab Imam Abu Hanifah. Maka tidak sah jual belinya anak kecil meskipun walinya mengizinkan kepadanya, menurut Imam Syafi'i. Imam Syafi'i kada kawa diganggu gugat, sudah kada sah tu pang. Dan apa yang diambil dari keduanya, dan apa yang diambil dari keduanya, maka itu bertanggung atasnya bagi keduanya. Kakanakan nih di kios, umpamanya. Menurut mazhab Syafi'i lah, menurut mazhab Syafi'i, kakanakan di toko bejual sesuatu, kita tukari, nah ini kita nukar nah 10.000 jua. Bawa barang tukaran kita nih, kita bawa. Datang nang abah. Ini abah, napa ikam nukari nitu, tu barang tu ampunku, sini nah. Diambil oleh nang abah. Barang nang kita tukar tu diambil oleh nang abah. Jar kita, bulikakan duitnya. Jar kakanakan tu duitnya sudah habis lu belanjaakan, nah kita nang rugi. Kita nang rugi. Kakanakannya kada wajib menggantii, abahnya pun kada wajib menggantii. Kenapa? Karena kita bejual beli lawan orang nang bukan ahlinya. Salah kita. Dan apa yang diambil dari keduanya, maka itu bertanggung atasnya bagi keduanya, orang gila atau kanak-kanak tadi. Dan apa yang diserahkan dalam muamalah kepada keduanya, Dan apa yang diserahkan dalam muamalah kepada keduanya, kanak-kanak atau orang gila, lalu hilang di tangan keduanya, maka itu sesuatu yang disia-siakan. Kita menjuali kakanakan umpamanya gula, juali kakanakan gula. Datang abahnya atau mamanya, anakku ni salah tukar, kada kusuruh nukar gula, kada nukar tih, mana duitnya sini nah, jar nang mama. Jar kita, mana gulanya? Jar anak, habis ulun buang sudah gulanya. Nah, kita nang rugi. Kita kada kawa mangganti lawan orang tuanya, minta ganti kada kawa, lawan kakanakannya kada kawa minta ganti. Kanapa? Karena kita manjuali urang nang kada bulih dijuali. Jadi seolah-olah kita saurang nang menyia-nyiakan harta kita itu. Dan apa yang diserahkan dalam muamalah kepada keduanya, kanak-kanak atau orang gila, lalu hilang di tangan keduanya, maka itu sesuatu yang disia-siakan ngarannya. Jadi kita dibolehkan aja bertaklid kepada Imam Abu Hanifah, boleh bertaklid kepada mazhab Ahmad bin Hambal, bahwa kanak-kanak itu boleh haja inya berjual beli, asalkan orangnya dapat izin dari walinya dan orangnya pintar aja. Adapun hamba yang berakal, maka tidak sah jual belinya kecuali dengan izin tuannya. Maka atas penjual sayur mayur, tukang ruti, penjual daging, dan lainnya untuk tidak bermuamalah dengan hamba sahaya selama tuan mereka tidak mengizinkan mereka dalam muamalah mereka. Muamalah tu artinya umum. Muamalah tu artinya bekerja sama, termasuk jual beli, siwa besiwa, sanda besanda, tu muamalah ngarannya dalam bahasa fikih. Selama tuan mereka tidak mengizinkan mereka dalam muamalah mereka, itu dengan didengarnya secara jelas izinnya, atau tersebar bahwasanya ia diberi izin untuk jual beli untuk tuannya, maka diperpegangi atas yang sudah masyhur atau perkataan orang yang adil yang mengkhabarkan dengan demikian itu. Jika ia si hamba bermuamalah dengannya tanpa izin tuannya, maka akadnya batil. Dan apa yang diambilnya daripadanya itu menjadi tanggungan tuannya. Dan sesuatu yang diserahkannya jika hilang di tangan hamba, maka sesuatu itu tidak berkaitan dengan kehambaannya dan tidak mengganti akannya oleh tuannya. Maka tidak ada hak baginya kecuali menuntut apabila hamba sahaya itu merdeka. Ini sudah hukum, sudah kada berlaku lagi di tempat kita. Kenapa? Karena di sini kada ada orang nang jadi hamba sahaya itu. Adapun orang buta, maka ia menjual belikan apa yang tidak ia lihat, maka hal itu tidak sah. Orang buta kada kawa dijuali, kada kawa ditukari ampunnya. Kada sah. Dan hendaklah ia disuruh untuk mewakilkan kepada orang yang melihat untuk membelikannya atau menjualkannya. Walaupun inya hafal duit 100.000, bila kaya ini 50.000, bila kaya ini 25, walaupun inya hafal, tetap kada kawa. Kecuali ada inya wakil saikung, ajudan saikung nang maanuakan duitnya nang ini 20.000 nah, ini 10.000. Nah. Dan hendaklah ia disuruh untuk mewakilkan kepada orang yang melihat untuk membelikannya atau menjualkannya. Maka perwakilan itu sah, dan sah pula jual beli wakilnya itu. Jika pedagang itu mengerjakan sendiri, maka muamalah itu fasid. Rusak artinya, kada sah. Dan apa yang diambil daripadanya itu menjadi tanggungan dengan harganya, dan apa yang diserahkan kepadanya juga menjadi tanggungan dengan harganya. Nah, pendapat Imam Malik itu hanya Syafi'i. Hanya Imam Syafi'i yang mengatakan bahwa jual beli dengan orang buta itu kada sah. Kalau pendapat mazhab Malik, Imam Ahmad bin Hambal, Imam Abu Hanifah, boleh haja kita jual beli dengan orang buta kalau dijelaskan barangnya. Kalau dijelaskan. Walaupun inya kada memakai wakil. Adapun orang kafir, orang nang kada beragama Islam, maka boleh bermuamalah akan dia. Boleh. Kita berjual beli lawan orang kafir, boleh. Kita siwa basiwa lawan orang kafir, boleh. Kita sanda basanda dengan orang kafir, boleh. Kita pinjam meminjam dengan orang kafir, boleh. Adapun orang kafir maka boleh bermuamalah akan dia. Tetapi tidak dijual mushaf Al-Quran dan budak yang muslim kepadanya. Kada boleh kita menjual Quran kepada orang kafir. Kada sah. Atau budak yang Islam dijual kepada orang kafir, kada boleh. Dan tidak dijual senjata, parang, pisau, pistol, nang apakah, kepadanya orang kafir jika ia kafir harbi. Tidak ada perjanjian damai. Orang kafir ini ada dua, ada orang kafir zimmi, ada orang kafir harbi. Kafir zimmi, kafir nang damai dengan kita. Macam orang-orang kafir di sekeliling kita. Nang damai, betetangga tu kafir zimmi ngarannya. Nah, itu boleh aja dijuali lading, dijuali pisau, kada apa-apa. Kalau kafirnya kafir harbi, kafir nang berperang, macam kita lawan Jepang dahulu, macam kita lawan Belanda, tu kafir harbi, memerangi kita, menjajah kita. Nah, itu kada boleh dijuali parang, kada boleh dijuali pisau. Jika ia melakukan, maka itu muamalah yang ditulak. Dan ia durhaka kepada Tuhannya. Adapun tentara dari bangsa Turki, Turkistan, bangsa Arab, Kurdi, pencuri, pengkhianat, pemakan riba, orang-orang yang zalim, dan tiap-tiap orang yang sebagian besar hartanya itu haram, maka tidak seyogianya ia memiliki pada apa yang di tangan mereka sedikit pun, karena hal itu haram. Kecuali apabila ia mengetahui sesuatu dengan ain bendanya bahwa itu halal. Orang nang kita ketahui dengan jelas bahwa usaha orang itu adalah usaha haram. Atau orang nang kita ketahui bahwa usaha orang itu lebih banyak haramnya daripada halalnya. Menurut Imam Ghazali, kita bermuamalah dengan orang itu haram jua. Contohnya, orang umpamanya bagawi, orang ini jadi pegawai, jadi pekerja di perusahaan atau di lembaga nang dilarang Allah. Otomatis inya makan gaji, gaji dari pekerjaan nang dilarang oleh Allah, kan haram. Gawian lainnya kadada lagi orang nitu, lain pada pegawai nitu. Nah, handak nukar baju lawan kita, boleh kada dijuali? Kada boleh. Kada boleh. Kenapa? Karena kita tahu orang tuh pegawai daripada pabrik nang haram. Orang itu pegawai dari lembaga nang haram, nang hasil duitnya duit nang haram. Sedangkan inya gawian lain kadada lain pada itu. Nah, kada boleh kita bekerja sama lawan inya. Hutang bahutang kada boleh, siwa basiwa kada boleh, sanda basanda kada boleh, pinjam meminjam kada boleh lawan orang nang seperti itu. Nah, jadi itu pendapat para imam-imam ini. Imam Ghazali antara lain. Nah, yang kedua, andai kata orang itu ada punya pekerjaan, tapi pekerjaannya orang ini pegawai yang haram. Pegawai dari tempat nang haram. Tapi nya ada duit lain dapat. Nya lain pada itu ada gawiannya nang halal. Ada gawian halal ada. Tapi banyaknya nitu banyak nang haram nitu, nang halalnya sedikitannya. Nah, kaya apa inya mun handak batutukar lawan kita? Kada boleh jua dijuali. Kecuali kita yakin bahwa duit nang diunjuknya lawan kita itu duit nang dari yang halal itu. Misalnya orang bekerja di peternakan babi umpamanya. Kan gajihannya gajihan dari jual beli babi. Halal ada duitnya? Kada halal. Itu pang gawiannya, gawian lain kadada. Ada gawian lain, warisan pahumaan kuitannya bahari. Berapa burungan ada, sadikitannya. Nah, dihitung misalnya 25 persen, 75 persen nang haram, 25 persen nang halal. Nah, amun inya handak batutukar barang lawan kita, kita kada boleh jua melayani. Kecuali kita yakin, kita tahu bahwa duit nang diserahkannya itu dari hasil pahumaan warisan itu. Kita tahu aja samuaan kira-kira pekerjaan-pekerjaan orang, ini pegawai apa orang ini nah, haram kada? Amun sudah tahu, kada kawa dimuamalah. Ini pendapat Imam Ghazali. Kecuali apabila ia mengetahui sesuatu dengan ain bendanya bahwa itu halal. Ada lagi pendapat Imam Rafi'i rahimahullah dan Imam Darimi. Ini kebalikan pendapat itu. Kita makruh bekerja sama dengan orang yang punya penghasilan sebagian besar haram. Makruh, kada haram. Kecuali kita tahu nang diunjuknya lawan kita itu nang haram, nah hanyar haram. Bila kada tahu, makruh aja. Kan taringan pada Imam Ghazali tadi, tainting sedikit. Imam Ghazali tadi mengatakan kita haram mutlak, kecuali tahu nang diunjuknya itu halal. Imam Rafi'i sedikit belain. Makruh aja, kecuali tahu itu nang haram, nah hanyar haram. Nah, cuma wara menghindari yang demikian itu. Wara menghindari yang demikian itu. Kalau kita jadi pedagang nang wara umpamanya. Pedagang nang wara. Ada orang nang betutukar barang lawan kita, oh, orang ini pegawai ini, wah kada kawa dijuali, tutup toko. Wara pang. Jadi perbedaannya Imam Ghazali boleh kita kerja sama kepada orang itu asal kita tahu nang diunjuknya ini halal. Imam Rafi'i makruh kecuali nang diunjuknya tuh haram, hanyar haram. Nah, kedua-duanya boleh diikut. Umpat Imam Rafi'i kada dilarang, umpat Imam Ghazali bagus. Tapi kalau kita handak jadi orang wara, ya umpat pendapat Imam Ghazali tadi. Dan akan datang rinciannya hal itu di dalam kitab Al-Halal wal Haram kaina. Nah, kedua, rukun kedua mengenai sesuatu yang diakadkan. Barang apa nang boleh dijual belikan. Barang apa nang boleh, barang apa nang kada boleh. Nah, jadi orang-orang, manusia-manusia nang kita kada boleh berjual beli lawan inya itu ada empat orang. Menurut mazhab Syafi'i, pertama orang yang belum balig, yang kedua orang gila, ketiga hamba sahaya, keempat orang buta. Nah, itu mazhab Imam Syafi'i. Nah, ke situ dulu.